Nou pa le! Nou pa le! Nou pa le! Nou pa le! Deor! Deor! Nou pa le! Nou pa le! Nou pa le! You will not be able to stay home, brother. You will not be able to plug in, turn on, and cop out. Lane dernier, an 2013, nou finn gagn enn lagrev lafin ki fer par enn nou bann kamarad mem, Jeff Lingaya, ki inn met an, kouma ti pe konteste enn nouvo santral sarbon dan Moris, ki apel City Power, ki pe vinn inplemant li pou prodwir kouran ankor, savedir prodiksion elektrik pli privatize ankor. Ena bann dimoun aster la ki pe trouv zot dan enn sitiasion dirzans par rapor a City Power, parski sa pe koste ar zot. Mwa, mo bizin ek bann dimoun ki dan enn sitiasion dirzans depi tre lontan. And will not star Natalie Woods as Steve McQueen on Broadway. Servi sarbon ek sarbon bagas pou prodwir elektrisite, se rezilta enn politik nasional, enn politik ofisiel nasional. Si City Power vinn koumans demare, pou ena enn katriem IPP, ek sa ki li pou ve dir, li pou ve dir ki konsomasion sarbon pou sorti 700 000 tonn par an pou ariv 1 200 000 tonn par an, setadir apepre 1 tonn par abitan Moris par an. Ekonomikman parlan, li enn gro problem, parski nou res depandan bann lenerzi fosil ki pe diminie. Pli li diminie, pli li kout pli ser. Pli nou depandan, bato bizin amenn li isi, bizin pey fre bato, etsetera. Pli nou, tou seki nou, larises ki sa pei la prodwir, nou depans li dan lenerzi fosil. Si nou kont mizanplas de City Power ek bann IPP deza egzistan, donk sur les 25 prochaines années, li pou kout nou 213 miliar roupi pou nou aste zis sarbon. Ziska 2025, si nou persiste ar sarbon, sa pou kout pei 40 % pli ser. Bliye so le kote lanvironnmantal ek so problem pou lasante dimoun. Li pou kout 40 % pli ser ki si nou ti al dan lenerzi renouvlab, li pou kre mwins lanplwa. Bann ki pe milite kont sarbon, zot dir ki bizin ena enn plan pou eliminn itilizasion sarbon dan Moris. Sa platform Say No to Coal la pe milite depi de mwa e de mwa e de mwa. Zot finn rasanble bann dimoun, zot finn rasanble bann siantifik, om de lwa, zot finn met kes lakour. Tou bann demars ki zot ti kapav inn fer antan ki sitwayin responsab, zot inn fer li. Mem pa lakonsiderasion pou le konba ki sa bann sitwayin responsab la inn amene tou sa tan. Parski li inakseptab ki nou ena enn politik nasional, enn politik ofisiel ki aksepte ki nou, dousman, dousman, nou anpwazonn nou later, nou dilo ek nou ler. Nou ti ena trwa demann dan sa lagrev lafin la. Se enn, rann piblik tou bann kontra sekre ki pandan 20 an inn fer, ki Leta inn fer avek bann sikriye, savedir bann IPP, bann Independent Power Producers, ki pe prodwir elektrisite a baz sarbon, 70 % sarbon, 30 % bagas, ena santral ki pe tourn a 100 % sarbon. De, stop sa proze, sa santral, sa nouvo santral sarbon la. Trwaziem demann ki nou ti ena, se ki met enn komision dibout ki nou ti apel National Energy Audit Commission, ki alafin, zot inn apel li National Energy Commission tou kour. Zisteman, NEC, se exakteman sa. Ti ena sindika, ONG, sekter prive, e mem plis ankor. Donk, bann ki pe vinn dir ki sanseman NEC pena valer legal, se bann ki pe dir ki zot pena okenn respe pou bann langazman internasional ki zot signe gran manier devan Nasion Zini. Si nou get avan lagrev, ki nou ti ena, kot nou ti ete dan le konba kont sarbon dan Moris. Tou kontra ti sou kouver di sekre ki lie CEB avek bann IPPs. Zordi, tou sa la inn tonbe. Zordi, nou gagn komision ki pou travay lor la, avek lapor di piblik. Donk, zordi, nou pe gagn sistem demokratik kot nou pou kapav, noumem, lapopilasion morisienn, vinn model nou vizion pou lavenir, lor nou, kouma nou anvi prodwir elektrisite dan Moris. Donk nou la zordi pou donn sak depite dan parlman enn kopi rapor National Energy Commission, pou fer zot pran zot responsabilite, parski sa fer depi oktob 2013 ki sa rapor la inn soumet a gouvernman, pa finn gagn okenn deba dan parlman, e la nou an avril, 6 mwa inn pase, pa mem enn komanter non pli de Premie Minis. Nou bizin kapav dir gouvernman Moris, be si ou pa pou aplik li, be ou ena enn pri pou peye pou sa, ena eleksion kapav deklanse sa lane la, oubien lane prosenn. Seki nou kone, se ki eleksion pou vini biento. La, nou pou trouv zot bout, bann depite la, zot pou vinn dan nou landrwa, devan nou laport, pou dimann nou vot pou zot. Me nou dir, be si ou pa anvi gagn vot, be ou pran responsabilite, ou fer an sort ki nou ena enn lavenir ki dirab pou nou e tou bann zenerasion ki pou vini dan sa pei la. E donk, bizin aret sa bann proze ki pou detrir partou, pou detrir lanvironnman ek lasante dimoun. Ena deza tro boukou santral sarbon la Moris, bizin phase out sa bann polision sarbon ki pe deroule la, e sirtou pa azout ankor enn nouvo kouma CT Power. The revolution will not be brought to you by Xerox in four parts without commercial interruptions. Nou tou nou kone aster la ki bann kontra IPP pe al fini disi 2020 e ki pou bizin renegosie. E si pou renegosie, pou bizin dir zot get sa, bien sagrin pou zot, me zot bizin phase out coal. Pa kestion kontigne coal. Enn zafer ki bien inportan pou ki dimoun konpran, se ki pa pou ena blackout. Se enn zafer ki nou tande boukou, e se enn zafer pou fer dimoun gagn per. National Energy Commission, lane dernie, inn travay lor la, e ki fini fer enn rekomandasion lor kouma nou pou evit blackout. E rekomandasion la ti sinp, se ki si donn CEB 4 fwa 15 megawatt moter diesel, setadir 60 megawatt nouvo moter, pa pou ena okenn risk blackout, ki swa lane si, lane prosenn ou 2016. Ek sa bann kalite moter ki CEB pe gagne la, zot pou kapav servi avek gaz natirel pli divan. Setadir ki li pou permet zisteman integre lenerzi renouvlab. Setadir ki kan soley bes enn tigit, sipa divan nek bes enn tigit, ou pez bouton, gaz natirel la kapav pran. Donk se bann moter ki enn kote pou anpes blackout e dezieman pou permet Moris dirab. Le rapor de la NEC limem, li kler e net ladan, pou dir ki ena de sime. Swa nou res dan sime ki nou ete, savedir res dan lenerzi fosil, e nou gagn problem a tou le nivo, le problem sante piblik, problem ekonomik pei la, ek nou kontribie pou degradasion lanvironnman o nivo global. Deziem sime ki NEC montre, se ki kler e net ki nou bizin al ver lenerzi renouvlab. Ki manier fer li? Nou bizin fer energy efficiency, savedir kouma nou konsom lenerzi limem, kouma nou fer pou diminie nou konsomasion, parski nou pa kapav kont prodwir, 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 nou pa gete ki nou pe prodwir, kifer nou pe prodwir, kifer bizin prodwir sa kantite la, eski nou pa pe konsom tro boukou e pou nanye osi. Prodiksion lenerzi elektrik dan Moris kapav fer otreman. You will not be able to plug in, turn on, and cop out. You will not be able to lose yourself on skag and skip out for beer during commercials because the revolution will not be televised. The revolution will not be televised. The revolution will not be brought to you by Xerox in four parts without commercial interruptions. The revolution will not show you pictures of Nixon blowing a bugle and leading a charge by John Mitchell, General Abrams, and Spiro Agnew to eat hog maws confiscated from the Harlem Sanctuary. The revolution will not be televised.